Story. Mes bien-aimés, il est des nuits où l'atmosphère elle-même semble pesante. Des nuits où l'on pourrait presque entendre les murmures des ténèbres tout autour de soi. Des nuits où des forces invisibles se meuvent dans l'air, tentant de semer la peur, la confusion et le désespoir. Mais il y eut une nuit, un moment ancestral consigné dans le psaume 59, où Dieu lui-même se leva dans sa fureur. Il regarda son fidèle serviteur, encerclé par ses ennemis, des hommes qui complotaient dans l'ombre, des démons qui chuchotaient la destruction. Et le Seigneur dit, assez. Ceci n'est pas une simple histoire. C'est un modèle spirituel, une prophétie cachée dans les psaumes, révélée uniquement à ceux qui comprennent le combat de la nuit. Et ce soir, alors que vous vous joignez à cette prière, le même Dieu qui a réduit au silence les ennemis de David réduira au silence les voix qui vous ont tourmenté. Chaque malédiction, chaque accusation, chaque esprit qui s'élève contre votre destinée. Restez jusqu'à la fin, car avant que cette prière ne s'achève, le ciel interviendra et les voix des ténèbres se tairont. Avant de plonger dans cette prière prophétique, je vous invite à prendre un instant pour rejoindre cette grande famille de combattants spirituels. Si c'est votre première fois parmi nous, songez à vous joindre à notre communauté pour ne manquer aucune de nos méditations. En aimant cette vidéo et en la partageant avec une âme qui a besoin de la protection de Dieu ce soir, vous ne faites pas que transmettre un message, vous devenez un instrument de la grâce divine, étendant un bouclier de prière sur ceux que vous aimez. Que la paix du Seigneur soit avec vous tandis que vous nous aidez à répandre sa lumière. Père Céleste, ce soir nous nous tenons à l'ombre de tes ailes. Nous invoquons la puissance de ta parole dans le psaume 59, le chant de délivrance que tu as donné à David lorsque les ennemis s'élevaient autour de lui. Seigneur, nous nous plaçons sous le sang de Jésus et nous déclarons que nulle arme forgée contre nous ne pourra prospérer. Nous réduisons au silence chaque esprit accusateur, chaque malédiction prononcée en secret, chaque parole de destruction libérée contre notre nom. Entoure-nous maintenant de ton feu sacré. Que tes anges de guerre campent autour de chaque auditeur, autour de chaque famille représentée ici ce soir. Alors que nous prions à travers ce psaume, que ta voix tonne dans les cieux et réduise les ténèbres au silence. Que chaque murmure démoniaque s'évanouisse. Que chaque chaîne se brise. Que chaque tempête de confusion se calme à ton commandement. Au nom de Jésus-Christ, nous déclarons que cette nuit, la nuit dont tu nous as avertis, deviendra la nuit de la victoire. La nuit où la lumière chassera toute ombre, et où tes enfants en sortiront libres, protégés et victorieux. Amen. Délivre-moi de mes ennemis, ô mon Dieu. Sois ma forteresse contre ceux qui m'attaquent. Délivre-moi des malfaiteurs et sauve-moi des hommes de sang. Vois comme ils me guettent. Des hommes féroces conspirent contre moi, sans que j'aie commis de faute ou de péché, Seigneur. Mes bien-aimés, ce soir, vous êtes au seuil d'une rencontre divine. Ce n'est pas une prière ordinaire. C'est un cri qui transperce les cieux. Le psaume 59 commence avec un David encerclé, pourchassé, incompris, trahi. Dans chaque direction où il regardait, il y avait le danger. Mais au lieu de fuir, il a tourné son regard vers le haut et a dit, « Délivre-moi, ô mon Dieu ». C'est ce son qui ébranle le royaume spirituel, une voix qui refuse de plier devant la peur. Et ce soir, votre voix fera écho au même cri. Au moment où vous prononcez ces paroles avec foi, le ciel se met en mouvement. L'ennemi pensait que cette nuit lui appartenait. Il a envoyé des murmures de confusion, des flèches d'anxiété, des voix qui vous disaient que tout était fini. Mais ce que l'ennemi ne comprend pas, c'est que lorsqu'un enfant de Dieu commence à prier avec le psaume 59, les ténèbres tremblent. Vous n'êtes pas la proie. Vous êtes l'élu. Vous n'êtes pas la victime. Vous êtes l'arme. Chaque fois que vous élevez la voix, la puissance du sang de Jésus tranche la nuit comme une épée de feu. Seigneur, ce soir je t'invoque comme ma forteresse. Chaque attaque invisible, chaque parole de destruction, chaque piège démoniaque, je l'annule par le sang de Jésus. Je me tiens sous tes ailes et aucune puissance des ténèbres ne prévaudra. Fermez les yeux et imaginez la scène du psaume 59. David, seul, entouré d'ennemis. Mais soudain, un tonnerre dans les cieux, une tempête commence à se lever. Le Dieu de justice se lève. Le même Dieu est en mouvement maintenant. Vous ne le voyez peut-être pas, mais des forces angéliques entourent votre maison, votre famille, votre destinée. Le Seigneur est votre forteresse. Sa présence est votre bouclier. Quand il agit, aucun démon ne peut murmurer, aucune malédiction ne peut parler, aucune arme ne peut être formée.
Père, je me tiens dans l'autorité de ta parole. Je déclare ce soir que toute voix de l'ennemi, que ce soit par la peur, les commérages, les malédictions ou l'opposition démoniaque, est réduite au silence maintenant. Toute force invisible qui a tenté de drainer ma force, de troubler ma paix ou de bloquer mon dessein, je lui ordonne de tomber au nom de Jésus. Seigneur, tu es mon refuge. Tu es mon libérateur. Tandis que les hommes conspirent dans l'ombre, tu fais briller ta lumière sur moi. Tandis que l'ennemi complote, tu envoies des anges pour me garder. Je suis intouchable sous le sang de Jésus. La nuit devient silencieuse maintenant. Le ciel écoute. Vos paroles deviennent feu. Chaque, délivre-moi, ô mon Dieu. Qui quitte votre bouche s'élève comme un tonnerre devant le trône du ciel. Et le Seigneur répond, je t'ai entendu. J'arrive. Vous voyez, le psaume 59 n'est pas seulement une supplique. C'est une prophétie. C'est un code qui déverrouille l'intervention divine. Quand vous le priez, vous ne lisez pas seulement les mots de David. Vous déclarez un schéma spirituel qui force la main du ciel à agir en votre faveur. Ce soir, je suis caché dans la forteresse de Dieu. Aucun mal ne peut m'atteindre. Mes ennemis tombent devant sa présence. Tout plan des ténèbres est dispersé. Toute accusation est réduite au silence. La voix de la peur perd son pouvoir. Et le sang de Jésus parle plus fort que tous les mensonges de l'ennemi. Mes bien-aimés, ne sous-estimez pas ce qui se passe en ce moment même. Pendant que vous priez, le Seigneur aligne les événements en votre faveur. Il ferme les portes que l'ennemi a tenté d'ouvrir. Il sème la confusion parmi ceux qui ont conspiré contre vous. Il murmure à votre esprit, paix, sois tranquille. Cette bataille m'appartient. Quand vous priez le psaume 59, vous entrez dans la même protection que David a connue. Là où la force humaine s'arrête, la puissance divine commence. Laissez le Seigneur entendre votre cri ce soir. Murmurez ceci depuis votre cœur, délivre-moi, ô Seigneur, car il me guette. Mais toi, ô Dieu, tu es ma forteresse. Tu te ris de mes ennemis. Tu vois les méchants et tu réduis leurs plans à néant. Et moi, je chanterai ta force. Alors que vous prononcez ces mots, le ciel bouge. La voix de l'accusateur s'affaiblit et soudain, le silence. Ce n'est pas le vide. C'est la victoire. Le silence qui suit cette prière est le son du jugement de Dieu tombant sur vos ennemis. C'est le silence des démons en retraite. C'est le silence des malédictions qui se dissolvent. C'est le silence de la paix restaurée dans votre esprit. Père, nous te remercions d'avoir entendu notre cri ce soir. Tu nous as rappelé que nous ne sommes jamais seuls dans la bataille. Tu es notre forteresse, notre refuge, notre libérateur. Alors que nous continuons à travers ce psaume, que chaque auditeur ressente le feu de ta présence. Qu'il sache que tu te lèves dans la nuit pour défendre les justes. Que toute voix démoniaque se taise sous la puissance de ta parole, au nom puissant de Jésus. Amen. Toi, Seigneur Dieu des armées, toi qui es le Dieu d'Israël, réveille-toi pour châtier toutes les nations, n'aie pitié d'aucun de ces traîtres malfaisants. Ils reviennent le soir, grondant comme des chiens, et rôdent autour de la ville. Vois ce qu'ils vomissent de leur bouche. Les paroles de leurs lèvres sont acérées comme des épées, et ils pensent, qui peut nous entendre? Mais toi, tu te ris d'eux, Seigneur. Tu te moques de toutes ces nations. La nuit s'approfondit et les ténèbres croient détenir le pouvoir. Des murmures maléfiques rampent dans des couloirs invisibles. Des voix s'élèvent qui n'auraient jamais dû être entendues. Ce ne sont pas les voix des hommes, mais celles des esprits, accusant, se moquant, trompant. Ils attendent le soir. Ils parlent avec des mots tranchants, empoisonnant les cœurs, divisant les familles, propageant la peur. Ils croient que personne n'écoute. Ils pensent que leurs mensonges résonnent en secret, mais le Seigneur voit. Et en cette heure de prière, ils se lèvent. Mes bien-aimés, toute langue qui s'est élevée contre vous, toute voix qui a tenté de définir votre destinée, de maudire votre nom ou de murmurer contre votre avenir se taira ce soir. L'ennemi opère par l'accusation. Il imite, il se moque, il répète des mensonges jusqu'à ce que vous commenciez à y croire. Mais ce soir, l'Esprit du Seigneur parle plus fort. La voix de l'accusateur sera noyée par le son du rire de Dieu. Oui, Dieu rit de vos ennemis. Ce n'est pas de la moquerie. C'est la suprématie divine.
Il rit parce que leurs menaces sont impuissantes face à sa volonté. Il rit parce que chaque plan des ténèbres est déjà vaincu. Il rit parce que sa victoire est éternelle. Toute voix d'accusation est réduite au silence maintenant. Tout murmure démoniaque contre ma famille, mon esprit, ma santé ou ma vocation est détruit par le feu de Dieu. Le sang de Jésus me couvre. La parole de Dieu m'entoure. La puissance du ciel me défend. Écoutez attentivement dans l'esprit. Vous pouvez presque l'entendre. Le grognement de l'ennemi qui s'estompe. Le son de ses paroles se dissolvant dans le néant. C'est ce qui arrive quand un enfant de Dieu commence à prier le psaume 59. La parole devient une arme. Votre prière devient un tonnerre. Et le rire de Dieu devient votre bouclier. Seigneur Tout-Puissant, lève-toi comme tu l'as fait pour David. Je fais appel à toi ce soir. Fais taire l'accusateur. Partout où l'ennemi a proféré des mensonges à mon sujet, efface-les par ta vérité. Partout où il a apporté la peur, remplace-la par la foi. Partout où il a murmuré la honte, remplis-moi de ta gloire. Je déclare qu'aucune parole prononcée contre moi ne subsistera. Aucune malédiction prononcée contre ma lignée ne prospérera. Aucune voix démoniaque ne s'attardera dans ma maison, mon esprit ou mon âme. Ta présence remplit chaque recoin. Ton feu chasse toute ombre. Alors que vous priez, le Seigneur commence à agir. Il se penche sur la terre et écoute votre voix. Il entend les paroles qui ont été prononcées contre vous. Et une par une, il les abat. Chaque insulte, chaque malédiction, chaque manipulation, chaque attaque secrète, elles perdent leur autorité ce soir. Par la puissance du sang de Jésus, je révoque chaque fausse parole prononcée contre ma vie. Je déclare que le pouvoir de la vie et de la mort appartient à la langue. Et je choisis la vie. Je choisis la bénédiction. Je choisis la victoire. Chaque parole destructrice est consumée par le feu du ciel. Maintenant, imaginez ce moment. Le Seigneur assis sur son trône. Les nations qui s'agitent. L'ennemi qui se vante. Et soudain, Dieu rit. Ce rire n'est pas cruauté. C'est la justice. C'est le son de la puissance reprenant son autorité. C'est l'écho de la victoire bien avant que la bataille ne soit terminée. Mes bien-aimés, le Seigneur rit de votre situation. Il voit la tempête, mais il voit aussi la fin. Et la fin est la gloire. Il connaît les ténèbres, mais il sait aussi qu'elles ne peuvent durer. Ce soir, le rire de Dieu roule à travers les cieux comme le tonnerre. Il noie les voix qui vous ont tourmenté. Il réduit au silence les accusations qui ont hanté votre sommeil. Il restaure la paix dans votre âme. Père, je reçois ta paix ce soir. Les voix qui m'accusaient sont parties. Les mots qui me blessaient sont impuissants. Les souvenirs qui me faisaient mal sont guéris. Je suis libre non par ma force mais par ta miséricorde. Merci Seigneur de rire de mes ennemis. Merci de faire taire le bruit de la peur. Merci de me remplir du son de ta présence. Que ta paix garde mon esprit et mon cœur. Que ta joie s'élève en moi comme un signe de victoire. Chaque nuit qui semblait interminable touche à sa fin. Les hurlements de l'ennemi s'évanouissent dans le silence. Et ce qui reste, c'est le calme. Un calme sain. Dans ce silence, vous entendrez autre chose. Un murmure du ciel disant, tu es à moi. La bataille est terminée. Je suis ta forteresse pour toujours. Seigneur, nous te remercions car tu as réduit l'accusateur au silence. Tu as prouvé une fois de plus qu'aucun ennemi ne peut tenir devant ta parole. Tu te ris des plans des ténèbres parce que ta volonté ne peut être brisée. Ce soir, nous nous tenons victorieux. Nous nous tenons protégés. Nous nous tenons entourés de ta gloire. Que la paix qui suit cette prière soit le signe que le ciel est intervenu. Que chaque auditeur ressente ta présence comme le mot final, au nom de Jésus. Amen. Tu es ma force. Je veille sur toi. Toi, Dieu, tu es ma forteresse, mon Dieu sur qui je peux compter. Dieu marchera devant moi et me laissera contempler la défaite de ceux qui me calomnient. Mais ne les tue pas, Seigneur notre bouclier, de peur que mon peuple n'oublie. Par ta puissance, déracine-les et abat-les. Pour les péchés de leur bouche, pour les paroles de leurs lèvres, qu'ils soient pris dans leur orgueil. Pour les malédictions et les mensonges qu'ils profèrent, consume-les dans ta colère.
Consume-les jusqu'à ce qu'ils ne soient plus. Alors on saura jusqu'aux extrémités de la terre que Dieu règne sur Jacob. La bataille a changé de nature. Le Seigneur qui riait du bruit de l'ennemi se lève maintenant dans une juste fureur. Il n'agit pas avec panique ou hâte. Il agit avec justice. Le psaume 59 n'est pas un chant de faiblesse. C'est une déclaration d'autorité divine. Quand David dit « Tu es ma force ». Je veille sur toi, il dit « J'ai cessé de me battre avec ma propre chair ». Maintenant, le ciel combat pour moi. Mes bien-aimés, c'est là que vous vous trouvez ce soir. Vous avez prié, vous avez pleuré, vous avez résisté, et maintenant le ciel prend le relais. Seigneur, tu es ma force. Je ne me bats plus avec ma propre puissance. La bataille est tienne et l'issue est la victoire. Que ta justice s'abatte sur chaque ennemi de mon âme. Que ton feu consume chaque structure démoniaque qui s'est élevée contre moi. Alors que vous priez, quelque chose commence à s'agiter. Vous pouvez le sentir, un feu saint s'éveillant dans l'esprit. Ce n'est pas le feu de la colère. C'est le feu de la justice divine. Il ne brûle pas pour détruire des vies, mais pour détruire le mal. Le genre de mal qui se cache dans les ténèbres. Celui qui murmure des mensonges. Celui qui asservit les destinées. C'est ce feu qui se meut ce soir. Seigneur des armées, lève-toi dans ta justice. Que le feu du ciel descende sur chaque autel démoniaque qui porte mon nom. Que les plans de la méchanceté s'effondrent sous ta main. Chaque parole de sorcellerie, chaque malédiction, chaque rituel accompli dans les ténèbres, je le déclare réduit en cendres au nom puissant de Jésus. Chaque forteresse qui a été construite contre ma famille, qu'elle tombe. Chaque chaîne spirituelle qui a entravé mon progrès, qu'elle fonde dans le feu de Dieu. Ta parole dit que tu les consumeras dans ta colère jusqu'à ce qu'ils ne soient plus. Seigneur, ce soir, fais ce que toi seul peux faire. Apporte la justice divine sur toute force qui refuse de plier devant toi. L'air s'épaissit de la présence divine. Le Dieu de David est entré sur le champ de bataille. Il marche devant vous maintenant, non avec l'épée et la lance, mais avec le feu et la vérité. L'ennemi pensait pouvoir se cacher. Il pensait que ses paroles, ses manipulations, ses pièges spirituels passeraient inaperçus. Mais ce soir, la lumière de Dieu expose tout. Chaque alliance obscure est brisée. Chaque contrat impie est déchiré. Chaque malédiction envoyée contre votre lignée est inversée. Je déclare le feu de la justice sur ma vie. Chaque ennemi caché est révélé. Chaque malédiction perd son emprise. Chaque plan des méchants est consumé. Mon Dieu règne et son feu me défend. David a prié, ne les tue pas, Seigneur, de peur que mon peuple n'oublie. Il a compris que parfois Dieu n'enlève pas l'ennemi immédiatement. Il les expose pour que sa gloire puisse être vue. Mes bien-aimés, parfois votre bataille dure non pas parce que Dieu est silencieux, mais parce qu'il construit un témoignage. Il laisse le monde voir comment sa justice œuvre, lentement, parfaitement, indéniablement. Il laisse les méchants subsister assez longtemps pour que chacun reconnaisse sa main quand il tombe enfin. Ne soyez donc pas découragés par le délai. Le délai n'est pas un refus. C'est l'espace où Dieu rassemble le feu de son jugement. Père, je fais confiance à ton calendrier. Même quand je ne vois pas encore la pleine victoire, je sais que la bataille tourne en ma faveur. Tu es ma forteresse et ma force. Tu marches devant moi. Tu prépares le chemin. Tu exposes chaque menteur, chaque trompeur, chaque faux accusateur. Et quand tu agis, la terre entière saura que toi seul règnes sur tout. Alors que vous priez ces mots, le ciel commence à écrire un nouveau chapitre sur votre vie. Le feu qui brûlait autrefois contre vous brûle maintenant pour vous. La tempête que l'ennemi a envoyée pour vous détruire devient le vent qui vous porte plus haut. C'est la puissance du psaume 59. Il transforme le combat en adoration, le chaos en clarté, la douleur en puissance. Ce soir, le feu de Dieu renverse ma bataille. Les rôles sont inversés. Ce que l'ennemi destinait au mal, Dieu le tourne en bien. Ce qui a été envoyé pour me maudire devient la source de ma percée. Ce qui a été conçu pour m'achever annoncera ma victoire. Le Seigneur règne sur Jacob et il règne sur moi. Vous pouvez presque le sentir. Le changement dans le monde spirituel. Les ténèbres qui se moquaient autrefois tremblent. Les voix qui accusaient autrefois sont silencieuses. Les chaînes qui vous retenaient autrefois se brisent.
Le feu de la justice divine n'est pas seulement autour de vous. Il est en vous. Vous ne priez plus pour la délivrance. Vous marchez dans l'autorité. Vos paroles portent maintenant le même feu qui est tombé du ciel quand Dieu a agi pour David. Seigneur, j'entre dans ma position de guerrier. Tu as exercé mes mains au combat et ma langue à la victoire. Je ne craindrai plus la nuit. Je ne plierai plus devant l'intimidation. Le même esprit qui a ressuscité Christ d'entre les morts vit en moi. Et avec cette puissance, je déclare que la bataille se termine dans la gloire. Que toute arme soit brisée. Que toute obscurité s'incline devant le nom de Jésus. La nuit a changé. Le champ de bataille n'est plus rempli de chaos. Il est rempli de lumière. Dieu a renversé le cours des choses. Les ennemis qui parlaient ne parleront plus. Les malédictions qui persistaient s'évanouiront comme de la fumée. Maintenant, vous vous tenez dans l'éclat de la victoire, entouré par le feu de la justice divine. Père, nous te remercions d'avoir renversé la bataille. Merci d'avoir exposé ce qui était caché. Merci d'avoir libéré le feu qui purifie et protège. Nous déclarons qu'à partir de cette nuit, chaque auditeur marche dans la justice de Dieu. Leurs ennemis se taisent, leurs accusateurs perdent leur pouvoir, et leurs vies deviennent des témoignages vivants de la protection divine, au nom puissant de Jésus. Amen. Ils reviennent le soir, grondant comme des chiens et rôdent autour de la ville. Ils errent pour trouver de la nourriture et hurlent s'ils ne sont pas satisfaits. Mais moi, je chanterai ta force. Le matin, je chanterai ton amour, car tu es ma forteresse, mon refuge dans les temps de détresse. Tu es ma force. Je te chante des louanges. Toi, Dieu, tu es ma forteresse. Mon Dieu sur qui je peux compter. La nuit est presque terminée. Le bruit de l'ennemi s'affaiblit et l'aube commence à poindre. C'est le moment où le guerrier apprend le plus grand secret du psaume 59, la paix et la victoire finale. David avait passé la nuit sous attaque, entouré de dangers. Et pourtant, ces derniers mots dans ce psaume ne sont pas des cris de peur, mais des chants de louange. Il dit, « Je chanterai ta force. Tu es ma forteresse. » Car lorsque vous avez vu Dieu combattre pour vous, la peur perd sa voix. Ce soir, je me tiens dans la forteresse de la paix. La guerre est finie. Le Seigneur a réduit mes ennemis au silence. Il a changé mon deuil en chant, ma peur en foi, mon chaos en calme. L'ennemi essaie toujours de revenir le soir, espérant trouver une porte ouverte, un cœur las, un esprit vulnérable. Mais cette fois, il trouve une forteresse. Il revient pour vous trouver entouré, non pas de ténèbres, mais de lumière. Non pas d'anxiété, mais d'adoration, non pas de peur, mais de foi. Et cette fois, il ne peut pas entrer. Les mêmes voix qui se moquaient autrefois tremblent maintenant au son de votre louange. Seigneur, tu es ma forteresse. Dans les moments de trouble, tu me caches à l'ombre de tes ailes. Tandis que le monde tremble, je me repose. Tandis que les ennemis complotent, je chante. Car toi, ô Dieu, tu es devenu mon bouclier, mon défenseur constant. Je place ma maison, mon esprit et mon cœur derrière les murs de ta présence. Qu'aucune flèche de la peur n'entre ici. Qu'aucun murmure de l'ennemi ne trouble la paix que tu as établie. À partir de cette nuit, je vis entouré de ta force. Il y a une paix qui ne vient pas des circonstances. Elle vient de la présence. Vous ne pouvez pas l'acheter. Vous ne pouvez pas la simuler. Elle naît lorsque vous réalisez que Dieu lui-même monte la garde autour de vous. David n'a pas dit, j'ai trouvé la paix. Il a dit, tu es ma paix. Ma paix ne dépend pas des gens. Ma sécurité n'est pas construite sur l'argent ou le pouvoir. Ma paix est le Seigneur lui-même, la forteresse inébranlable de mon âme. Je ne craindrai pas la nuit. Je ne craindrai pas le matin. Je me reposerai dans la force de mon Dieu. La nuit revient. L'ennemi rôde une fois de plus. Mais maintenant, il rencontre quelque chose de différent. Il rencontre un cœur ancré dans la foi. Il rencontre un guerrier qui prie au lieu de paniquer. Il rencontre une âme couverte de lumière. La puissance du psaume 59 n'est pas seulement que Dieu combat pour vous. C'est qu'il reste avec vous. Il ne gagne pas la bataille pour s'en aller. Il construit une forteresse autour de vous pour que l'ennemi ne puisse jamais récupérer ce qui a été perdu. Seigneur, pendant que je dors, tu gardes ma maison. Quand je me lève,
tu marches devant moi. Tu es ma forteresse dans la nuit et ma force le matin. Tes anges veillent sur ma famille. Ton esprit entoure ma maison comme un mur de feu. Aucun mal ne franchira ce seuil. Aucune arme n'atteindra sa cible. Je me repose sous ta couverture, confiant que lorsque le matin viendra, je me lèverai en chantant ta miséricorde et ton amour. Mes bien-aimés, quand la paix arrive, ce n'est pas silencieux parce que rien ne se passe. C'est silencieux parce que le ciel a pris le contrôle. Il n'y a plus de lutte, plus de course, plus de peur. Seulement le repos dans la présence d'un Dieu fidèle. C'est pourquoi David a dit, « Je chanterai le matin, car la joie est le signe que la bataille est terminée. » L'adoration est le son de la victoire qui résonne à travers l'aube. Le Seigneur est ma forteresse, mon refuge, mon chant. Bien que les ténèbres viennent, je ne craindrai pas. Bien que les ennemis reviennent, je ne me cacherai pas. Ma paix est bâtie sur le roc, inébranlable, immuable, éternel. Je chanterai le matin sa force. Car mon Dieu a transformé la nuit en lumière. Chaque prière que vous avez faite ce soir, chaque larme que vous avez versée, chaque bataille que vous avez menée, rien n'a été en vain. La forteresse que vous sentez autour de vous maintenant n'est pas de l'imagination. C'est une protection manifestée. Le ciel l'a construite avec les paroles que vous avez prononcées dans la foi. Votre adoration est devenue un mur. Votre louange est devenue une armure. Seigneur, merci d'être ma forteresse. Merci d'avoir combattu les batailles que je ne pouvais pas voir. Merci d'avoir apporté la paix à mon âme et le silence à mes ennemis. Que cette paix ne me quitte jamais. Que ma vie devienne un chant qui te glorifie en toute saison. Du lever du soleil à son coucher, je proclamerai ta fidélité. Maintenant, levez les mains là où vous êtes. Fermez les yeux et respirez profondément. Sentez le calme du Saint-Esprit vous envelopper. Ce calme n'est pas le vide. C'est la paix. C'est la présence tangible de celui qui a dit, « Je suis votre forteresse ». Vous n'êtes pas sans protection. Vous n'êtes pas oublié. Vous êtes entouré de Dieu lui-même. Cette nuit, je me repose dans la forteresse de mon Dieu. Je dors en paix. Je me réveille en puissance. Le Seigneur garde mes rêves et remplit mes matins de chants de victoire. Aucun ennemi ne se relèvera. Aucune obscurité ne reviendra. Car Dieu lui-même est ma forteresse, mon bouclier, ma paix éternelle. Père, nous terminons cette partie de la prière avec gratitude. Tu as réduit au silence chaque ennemi et entouré chaque auditeur de ta présence. À partir de cette nuit, que leur maison, leur cœur et leur vie soient remplis de ta paix. Qu'ils se reposent en sachant que tu veilles sur leur avenir, au nom puissant de Jésus. Amen. La nuit est passée. Le son de l'ennemi a disparu. Et dans le calme qui suit, quelque chose de saint remplit l'air. Le son de l'adoration. Il commence doucement, presque comme un murmure, mais il porte le poids du ciel. Car lorsqu'un guerrier adore après la bataille, cette adoration devient une arme. Ce n'est pas un chant de faiblesse. C'est une déclaration de triomphe. David termine le psaume 59 non par la vengeance mais par la louange. Après tout le chaos, tout le danger, toute la douleur. Il dit, « Je chanterai ta force. Je chanterai à haute voix ta miséricorde le matin. » Il n'attend pas que tout soit parfait. Il chante alors que la fumée de la bataille persiste encore, car il sait quelque chose que l'ennemi ignore. L'adoration est la façon dont nous scellons la victoire. Ceci est mon aube. Je chanterai non pas parce que tout est facile, mais parce que Dieu a vaincu. Mon adoration est mon combat. Ma louange est mon arme et le matin est mon témoignage. Mes bien-aimés, quand vous louez après la tempête, le ciel répond à nouveau. Chaque Alléluia devient une épée. Chaque « Merci Seigneur » devient un mur de lumière. Chaque larme que vous avez versée devient de l'huile pour votre prochaine onction. C'est pourquoi l'ennemi déteste votre louange, parce qu'elle transforme le champ de bataille en terre sainte. Il peut supporter votre peur, mais pas votre adoration. Il peut supporter vos cris, mais pas vos chants, car l'adoration est ce qui fait fuir les ténèbres. Seigneur, nous élevons nos voix vers toi à l'aube de ce nouveau jour. Tu as été notre forteresse à travers la nuit, notre bouclier à travers la tempête. Maintenant, nous nous levons pour te louer. Tu as changé notre peur en foi. Tu as changé nos larmes en témoignage.
Tu as changé notre minuit en lumière du matin. Alors nous te chantons, Seigneur. Grande est ta fidélité. Ta miséricorde est éternelle. Ton amour ne faillit jamais. Que ce chant devienne un sceau sur chaque vie qui a prié ce soir. Que le son de l'adoration résonne dans chaque foyer, chassant les restes de la peur, du doute ou des ténèbres. Que la louange remplace la panique. Que l'adoration remplace le combat. Que la paix règne là où il y avait autrefois de la douleur. Le soleil se lève, et avec lui votre nouveau commencement. La nuit même qui a tenté de vous détruire est devenue le fondement de votre prochain témoignage. Vous n'êtes plus celui qui fuit les ténèbres. Vous êtes celui qui fait fuir les ténèbres. C'est ce qui arrive quand on traverse le psaume 59. Dieu réduit l'ennemi au silence, renverse la bataille en votre faveur et construit une forteresse de paix autour de votre vie. Maintenant, il vous couronne d'adoration, non pas comme un chanteur, mais comme un conquérant. Aujourd'hui, je me lève en vainqueur. Le Seigneur a réduit mes ennemis au silence. Il a brisé toute malédiction. Il a rempli mon cœur de paix. À partir de ce jour, mon adoration portera la puissance. Mes paroles porteront l'autorité. Ma vie portera le feu. La nuit est partie et la lumière de Dieu règne pour toujours. Faites une pause un instant et respirez. Vous pouvez sentir la paix. Vous pouvez sentir que quelque chose a changé de façon permanente. Ce n'est pas une émotion. C'est une réalité spirituelle. Vous avez prié. Vous avez combattu. Vous avez cru. Et le ciel a répondu. Vos ennemis se sont tus. Votre esprit a été renouvelé, et la forteresse de Dieu vous entoure maintenant comme une flamme éternelle. Père, nous scellons chaque parole prononcée ce soir sous le sang de Jésus. Nous te remercions pour les anges qui ont été libérés, pour les murs de feu qui entourent maintenant chaque auditeur, et pour la liberté qui est entrée dans chaque cœur. Nous honnons ce moment de gratitude. Nous déclarons que chaque victoire que nous avons reçue ce soir sera permanente. Aucune arme forgée contre nous ne prospérera. Aucune voix d'accusation ne se lèvera à nouveau. Aucune obscurité ne retournera à ce que tu as racheté. Nous scellons cette aube avec la louange. Nous scellons cette victoire avec l'adoration. Nous scellons cette communauté avec ta lumière éternelle. À partir de ce moment, je vis en paix. Mes nuits sont couvertes par sa présence. Mes matins sont remplis de sa gloire. La forteresse de Dieu m'entoure. Le sang de Jésus me défend, et la voix de l'ennemi ne se lèvera plus jamais. Alors que les derniers mots de cette prière sont prononcés, imaginez la lumière perçant à travers les nuages, un nouveau jour qui commence, un nouveau chapitre qui se déploie, une nouvelle force remplissant votre esprit. Vous avez prié le psaume 59. Vous avez mené la bataille. Vous avez vu la nuit où Dieu réduit au silence les voix de l'ennemi. Maintenant, vous vous tenez dans la victoire. Que le Seigneur vous bénisse et vous garde. Que sa face resplendisse sur vous et vous donne la paix. Que ses anges gardent vos pas et que son esprit remplisse votre demeure, au nom puissant et invincible de Jésus-Christ. Amen et Amen. La bataille est terminée, mais le ciel n'est pas silencieux. Il y a un calme sacré après chaque victoire, une pause sainte où l'esprit commence à se mouvoir, non dans la colère, mais dans la restauration. C'est ici, dans ce silence, que Dieu place un manteau sur ceux qui ont enduré la nuit. Le psaume 59 a commencé par des cris de délivrance et se termine par des chants de victoire. Mais il se passe quelque chose de plus profond entre les deux, la transformation. David n'a pas seulement survécu à la bataille. Il a été changé par elle. Et vous aussi, mes bien-aimés. Vous êtes entrés dans cette nuit en tant que combattants, mais vous en sortez en tant que guerriers de lumière. Il y a une différence. Un combattant brandit son épée par peur de perdre. Un guerrier se tient dans la confiance d'avoir déjà gagné. Dieu a placé sur vous le manteau de la victoire, tissé de chaque larme que vous avez versée, de chaque prière que vous avez murmurée, de chaque fois que vous avez choisi la foi plutôt que la peur. Ce manteau n'est pas visible pour le monde, mais le royaume spirituel le reconnaît immédiatement. Quand l'ennemi vous regarde maintenant, il ne voit pas la faiblesse. Il voit l'autorité. Il voit la marque de quelqu'un qui a traversé le feu et en est ressorti portant le parfum du ciel. Déclaration prophétique, je porte le manteau du Seigneur. Mes cicatrices sont ma force. Mes blessures sont mon témoignage. Le feu ne m'a pas brûlé, il m'a raffiné.
Les ténèbres ne m'ont pas consumé, elles ont révélé ma lumière. L'ennemi a sous-estimé ce que cette bataille ferait. Il pensait qu'elle vous détruirait. Mais au lieu de cela, elle a révélé le guerrier en vous. Chaque personne qui se tient dans le feu de l'affliction avec foi reçoit quelque chose qui ne peut être appris dans le confort, l'autorité. On ne peut pas la simuler. On ne peut pas l'enseigner. Elle est forgée dans les moments où l'on refuse d'abandonner. Et ce soir, le Seigneur dit, tu as traversé la nuit. Maintenant, je te revêts de force. Prière d'onction, Père, je reçois le manteau de la victoire. Oins mes mains pour ton service. Oins mes lèvres pour ne dire que la vie. Oins mon esprit pour discerner les ruses de l'ennemi. Oins mon âme pour marcher dans ton autorité. Que mes batailles passées deviennent l'huile qui alimente mon avenir. Chaque fois que j'ai été attaqué, tu as déversé ta grâce sur moi. Chaque fois que j'ai été blessé, tu as libéré la sagesse. Maintenant, je me lève en ton nom. Non pas brisé, mais oint. Vous le sentez, n'est-ce pas? L'atmosphère autour de vous a changé. La peur qui persistait autrefois a disparu. La honte qui murmurait autrefois n'a plus de voix. Le même esprit qui a ressuscité Jésus d'entre les morts vous couvre maintenant de gloire. Le manteau du guerrier ne vous rend pas arrogant. Il vous rend humble. Il vous rappelle que la puissance que vous portez n'est pas la vôtre. C'est le reflet de la miséricorde et de la grâce divine. Décret prophétique, le Seigneur m'a oint pour déclarer la liberté. Je parlerai avec sagesse. Je marcherai avec autorité. Je vivrai avec pureté. Aucune obscurité ne peut me suivre. Aucune malédiction ne peut s'accrocher à moi. Aucune arme ne peut me frapper. Car le Seigneur mon Dieu m'a revêtu de feu et de paix. L'onction que vous recevez après la bataille n'est pas seulement pour vous. Elle est pour les autres. Il y a des gens qui attendent de voir votre témoignage, d'entendre votre voix, de trouver l'espoir à travers votre victoire. C'est le secret de la nuit du psaume 59. Il ne s'agissait jamais seulement de survie. Il s'agissait de transformation, d'élévation et de mission. Ce que Dieu a fait pour vous, il le fera maintenant à travers vous. Prière de mission, Seigneur, je reçois ma mission dans ton royaume. Utilise mon histoire pour apporter la délivrance aux autres. Utilise mon témoignage pour fortifier les faibles. Utilise ma voix pour faire taire la peur. Je ne suis pas seulement un survivant. Je suis un messager. Chaque parole que tu m'as dite ce soir, je la porterai dans le monde. Que chaque chaîne qui s'est brisée dans ma vie devienne le son de la liberté pour quelqu'un d'autre. Là où j'ai pleuré, d'autres se réjouiront maintenant. Là où j'ai combattu, d'autres trouveront maintenant la paix. Utilise-moi, Seigneur, comme un vase de ta victoire. Mes bien-aimés, le ciel n'oublie pas les guerriers. Ceux qui ont combattu dans la prière, ceux qui se sont tenus en silence, ceux qui ont adoré dans la douleur, ils portent le parfum de Christ partout où ils vont. Ce manteau sur vous est votre nouvelle identité. Vous n'êtes plus défini par ce qui vous a attaqué, mais par celui qui vous a défendu. Vous êtes la preuve que Dieu répond encore à minuit. Vous êtes le signe que sa parole ne faillit jamais. Vous êtes la preuve vivante que lorsque les ténèbres fuient, la gloire se lève. Déclaration prophétique d'autorité, je suis oint pour cette saison. Je suis protégé par le sang. Je suis fortifié par la parole. Je suis guidé par l'esprit. Chaque pas que je fais porte la lumière. Chaque prière que je fais libère le feu. Chaque parole que je prononce porte la victoire. Je suis le guerrier du Seigneur. Maintenant, levez les mains où que vous soyez et recevez-le. L'onction n'est pas dans le bruit. Elle est dans le calme. Elle n'est pas dans la tempête. Elle est dans le silence qui suit. Car dans ce silence, Dieu place son manteau sur vos épaules. Vous avez prié toute la nuit. Vous avez vaincu les ténèbres. Et maintenant, le Seigneur lui-même dit, tu es prêt. Prière pour sceller le manteau, Père, je scelle cette onction au nom de Jésus. Aucune puissance des ténèbres ne volera ce que tu as donné. Aucun esprit de peur ne parlera contre elle. Aucune attaque de l'ennemi ne la défera. Que ce manteau demeure sur moi comme un signe de ton alliance. Partout où j'irai, que la lumière de ta présence me précède. Que ma maison, ma famille, mon travail, mon avenir soient marqués par la faveur et la victoire divine. Je suis à toi, Seigneur, entièrement et pour toujours.
La bataille m'a rendu plus fort. Le feu m'a rendu plus pur. La nuit m'a rendu plus sage. La victoire a fait de moi un témoin. Je suis revêtu du manteau du guerrier. Je porte le son de la victoire partout où je vais. Père, merci d'avoir oint tes enfants ce soir. Merci d'avoir transformé les blessures en sagesse, la douleur en dessein, et les batailles en bénédiction. Que chaque auditeur marche sous ce manteau avec humilité et force. Qu'ils apportent la lumière dans les endroits les plus sombres. Qu'ils n'oublient jamais que tu les as choisis non seulement pour survivre, mais pour régner, au nom de Jésus. Amen. Endgame.